Móðir. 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 Skáldsaga. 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 Sterkur. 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 Stól. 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 Gamall. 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 Athuga. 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 Para. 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 Fullur. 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 Gleði. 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 Skera. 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 Móðir. Móðir. Skáldsaga. Skáldsaga. Sterkur. Sterkur. Stól. Stól. Gamall. Gamall. Athuga. Athuga. Bara. Bara. Fullur. Fullur. Gleði. Gleði. Skera. Skera. Fylla. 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 Veiði. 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 Biðja. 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 Veður. Veður. Veður.
Veður. Klára. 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 Lögreglumaður. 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 Fjarverandi. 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 Litur. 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 Bjóða. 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 Glóm. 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 Fylla. Fylla. Veiði. Veiði. Biðja. Biðja. Veður. Veður. Klára. Klára. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fjarverandi. Fjarverandi. Litur. Litur. Bjóða. Bjóða. Glóm. Glóm. Ótti. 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 Koma. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Í. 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 Njóta. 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 Vinnur. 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 Draga. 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 Stjóri. Stjóri.
Stjóri. Stjóri. Bera. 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 Ljótt. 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 Ótti. Ótti. Koma. Koma. Aftur á bak. Aftur á bak. Í. Í. Njóta. Njóta. Vinnur. Vinnur. Draga. Draga. Stjóri. Stjóri. Bera. Bera. Ljótt. Ljótt. Höggva. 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 Skál. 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 Munni. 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 Faðir. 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 Stór. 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 Kartöflu. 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 Grænmeti. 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 Morgunmat. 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 Hrópa. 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 Turn. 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 Höggva. Höggva. Skál. Skál. Munni.
Munni. Faðir. Faðir. Stór. Stór. Kartöflu. Kartöflu. Grænmeti. Grænmeti. Morgunmat. Morgunmat. Hrópa. Hrópa. Turn. Turn. Snúa. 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 Klientur. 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 Súr. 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 Kennslustofunni. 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 Ýta. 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 Flugvél. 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 Fylgja. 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 Stemma. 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 Era. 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 Út. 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 Snúa. Snúa. Klientur. Klientur. Súr. Súr. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Íta. Íta. Flugvél. Flugvél. Fylgja. Fylgja. Stemma. Stemma. Era. Era. Út. Út.
Paka. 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 Segðu. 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 Falla. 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 Próf. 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 Falleg. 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 Örlög. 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 Neðst. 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 Kvenkyns. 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 Þumalfingur. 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 Maur. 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 Baka. Baka. Segðu. Segðu. Falla. Falla. Próf. Próf. Falleg. Falleg. Örlög. Örlög. Neðst. Neðst. Kvenkyns. Kvenkyns. Þumalfingur. Þumalfingur. Maur. Maur. Takk. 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 Stort. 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 Minni. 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 Porca. Porca. Porca.
Borga. Halda. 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 Rakvél. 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 Lána. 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 Áhyggjur. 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 Bitur. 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 Tönn. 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 Takk. Takk. Stort. Stort. Minni. Minni. Borga. Borga. Halda. Halda. Rakvél. Rakvél. Lána. Lána. Áhyggjur. Áhyggjur. Bitur. Bitur. Tönn. Tönn. Par. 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 Ömmu. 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 Íþróttir. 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 Ást. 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 Stutt. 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 Fjólublátt. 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 Drykkur. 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 Diskur. Diskur.
Diskur. Diskur. Syngja. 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 Senda. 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 Par. Par. Ömmu. Ömmu. Íþróttir. Íþróttir. Ást. Ást. Stutt. Stutt. Fjólublátt. Fjólublátt. Drykkur. Drykkur. Diskur. Diskur. Syngja. Syngja. Senda. Senda. Hestur. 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 Ein. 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 Pennaveski. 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 Gult. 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 Fangelsi. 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 Andlit. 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 Tvo. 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 Mála. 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 Bros. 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 Hár. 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 Hestur. Hestur. Ein. Ein. Pennaveski.
Pennaveski. Gult. Gult. Fangelsi. Fangelsi. Andlit. Andlit. Þvo. Þvo. Mála. Mála. Brós. Brós. Hár. Hár. Stöðva. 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 Skýjað. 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 Sýna. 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 Bíddu. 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 Grár. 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 Giftast. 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 Þunnt. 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 Kýr. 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 Hjálp. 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 Dyrnar. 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 Stöðva. Stöðva. Skýjað. Skýjað. Sýna. Sýna. Bíddu. Bíddu. Grár. Grár. Giftast. Giftast. Þunnt. Þunnt. Kýr. Kýr. Hjálp. Hjálp. Dyrnar. Dyrnar.
Skæri. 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 Etja. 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 Hava. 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 Elskan. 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 Frændi. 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 Hádegismatur. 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 Krít. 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 Taska. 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 Gott. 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 Deja. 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 Skæri. Skæri. Etja. Etja. Hava. Hava. Elskan. Elskan. Frændi. Frændi. Hádegismatur. Hádegismatur. Krít. Krít. Taska. Taska. Gott. Gott. Deja. Deja. Standa. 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 Von. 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 Klukka. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Leyndarmál.
Leyndarmál. Sigur. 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 Hægur. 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 Strönd. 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 Sjá. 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 Fara. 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 Sälja. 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 Stanta. Stanta. Von. Von. Klukka. Klukka. Leyndarmál. Leyndarmál. Sigur. Sigur. Hægur. Hægur. Strönd. Strönd. Sjá. Sjá. Fara. Fara. Selja. Selja. Frábært. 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 Hætt. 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 Kera. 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 Teningar. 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 Nef. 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 Hök. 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 Leon. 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 Leica. Leica.
Leika. Leika. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Blóð. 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 Frábært. Frábært. Hætt. Hætt. Kæra. Kæra. Teningar. Teningar. Nef. Nef. Högg. Högg. Ljón. Ljón. Leika. Leika. Á bak við. Á bak við. Blóð. Blóð. Hvíld. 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 Vet. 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 Telja. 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 Fyrirgefðu. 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 Ferðast. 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 Manna. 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 Íþrótt. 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 Fein. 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 Hattur. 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 Hrísgrjón. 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 Hvíld. Hvíld. Veit. Veit. Telja.
Telja. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hverðast. Hverðast. Manna. Manna. Íþrótt. Íþrótt. Þein. Þein. Hattur. Hattur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Heimsækja. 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 Reiður. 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 Draumur. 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 Flugdreka. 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 Hreint. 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 Sprengju. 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 Hlaupa. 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 Brú. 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 Garður. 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 Kaupa. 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 Heimsækja. Heimsækja. Reiður. Reiður. Draumur. Draumur. Flugdreka. Flugdreka. Hreint. Hreint. Sprengju. Sprengju. Hlaupa. Hlaupa. Brú. Brú. Garður. Garður. Kaupa. Kaupa.
Auðvelt. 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 Nota. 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 Þörf. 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 Áætlun. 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 Vaxa. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Blæs. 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 Svín. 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 Busta. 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 Sykur. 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 Auðvelt. Auðvelt. Nota. Nota. Þörf. Þörf. Áætlun. Áætlun. Vaxa. Vaxa. Eins og. Eins og. Blæs. Blæs. Svín. Svín. Busta. Busta. Sykur. Sykur. Kenna. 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 Samloka. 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 Brjálaður. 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 Sokkar. Sokkar. Sokkar.
Sokkar. Dýr. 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 Ganga. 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 Vatn. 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 Drepa. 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 Borða. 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 Dapur. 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 Kenna. Kenna. Samloka. Samloka. Brjálaður. Brjálaður. Sokkar. Sokkar. Dýr. Dýr. Ganga. Ganga. Vatn. Vatn. Drepa. Drepa. Borða. Borða. Dapur. Dapur. Grænn. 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 Steikja. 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 Skirtu. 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 Olboa. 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 Foreldrar. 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 Auga. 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 Hlátur. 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 Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Kjúklingur. Reiðhjól. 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 Dóttir. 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 Grænn. Grænn. Steikja. Steikja. Skyrtu. Skyrtu. Olboa. Olboa. Foreldrar. Foreldrar. Auga. Auga. Hlátur. Hlátur. Kjúklingur. Kjúklingur. Reiðhjól. Reiðhjól. Dóttir. Dóttir. Skilaboð. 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 Önd. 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 Snákur. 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 Látt. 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 Sonur. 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 Hlusta. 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 Gefa. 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 Vé. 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 Áður. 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 Skilaboð. Skilaboð. Önd. Önd. Ert.
Snákur. Snákur. Látt. Látt. Sonur. Sonur. Hlusta. Hlusta. Gefa. Gefa. Né. Né. Áður. Áður. Umferð. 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 Máltíð. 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 Ungfrú. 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 Dalur. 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 Læra. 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 Örn. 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 Jakka. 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 Blása. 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 Froskur. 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 Breyting. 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 Umferð. Umferð. Máltíð. Máltíð. Ungfrú. Ungfrú. Dalur. Dalur. Læra. Læra. Örn. Örn. Jakka. Jakka. Blása. Blása. Froskur. Froskur. Breyting. Breyting. Gegn.
Kek. Mjög. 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 Gráta. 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 Fátækur. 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 Nammi. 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 Köttur. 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 Kvöldmatur. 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 Bæði. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Nemandi. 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 Mjög. Mjög. Gráta. Gráta. Fátækur. Fátækur. Nammi. Nammi. Köttur. Köttur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Bæði. Bæði. Skipta um. Skipta um. Nemandi. Nemandi. Hringur. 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 Yfir. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Skrifborð. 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 Rétt. Rétt.
Rétt. Rétt. Lítill. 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 Matur. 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 Pipar. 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 Lim. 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 Elta. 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 Hringur. Hringur. Yfir. Yfir. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Skrifborð. Skrifborð. Rétt. Rétt. Lítill. Lítill. Matur. Matur. Pipar. Pipar. Lím. Lím. Elta. Elta. Verksmiði. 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 Veikur. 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 Starf. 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 Gelta. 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 Blár. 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 Tá. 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 Fótbolta. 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 Stigi. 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 Fíl.
Fíl. Fíl. Fíl. Stolt. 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 Verksmiðju. Verksmiðju. Veikur. Veikur. Starf. Starf. Gelta. Gelta. Blár. Blár. Tá. Tá. Fótbolta. Fótbolta. Stigi. Stigi. Fíl. Fíl. Stolt. Stolt. Epli. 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 Setja. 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 Flytja. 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 Fiskur. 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 Kennari. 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 Fjölskylda. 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 Mynd. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Lifa. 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 Pils. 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 Epli. Epli. Setja. Setja. Flytja. Flytja. Fiskur. Fiskur.
Kennari. Kennari. Fjölskylda. Fjölskylda. Mynt. Mynt. Reiðufé. Reiðufé. Lifa. Lifa. Pils. Pils. Ódýr. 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 Svangur. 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 Háls. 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 Hringja. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Binda. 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 Afsökun. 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 Læsa. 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 Vörður. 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 Sofa. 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 Ódýr. Ódýr. Svangur. Svangur. Háls. Háls. Hringja. Hringja. Líta út. Líta út. Binda. Binda. Afsökun. Afsökun. Læsa. Læsa. Vörður. Vörður. Sofa. Sofa. Blautur. Blautur. Blautur.
Blöytur. Tannlæknir. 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 Sætur. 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 Brútt. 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 Fiðrildi. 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 Nú. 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 Grípa. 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 Stóraðir. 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 Vilt. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Blautur. Blautur. Tannlæknir. Tannlæknir. Sætur. Sætur. Brútt. Brútt. Fiðrildi. Fiðrildi. Nú. Nú. Grípa. Grípa. Stóraðir. Stóraðir. Vilt. Vilt. Horfa á. Horfa á. Langt. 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 Finna. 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 Á. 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 Öxl. Öxl.
Öxl. Öxl. Rannsókn. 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 Hundur. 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 Segja. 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 Reykur. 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 Taka. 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 Langt. Langt. Finna. Finna. Á. Á. Björn. Björn. Öxl. Öxl. Rannsókn. Rannsókn. Hundur. Hundur. Segja. Segja. Reykur. Reykur. Taka. Taka. Þurrt. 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 Niður. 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 Benda. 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 Välja. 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 Klæðast. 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 Lifandi. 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 Eftir. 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 Mús. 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 Skref.
Skref. Skref. Skref. V. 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 Þurrt. Þurrt. Niður. Niður. Benda. Benda. Velja. Velja. Klæðast. Klæðast. Lifandi. Lifandi. Eftir. Eftir. Mús. Mús. Skref. Skref. Fá. Fá. Tvöl. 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 Armur. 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 Líkami. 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 Skófur. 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 Vöðva. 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 Sulta. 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 Minnisbók. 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 Fest. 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 Læknir. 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 Spyrja. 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 Tvöl. Tvöl. Armur. Armur. Líkami. Líkami. Skófur. Skófur.
Völva. Völva. Sulta. Sulta. Minnisbók. Minnisbók. Fest. Fest. Læknir. Læknir. Spyrja. Spyrja. Hugrakkur. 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 Þykkt. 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 Íkring. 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 Föt. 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 Hugsa. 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 Hoppa. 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 Höfðingja. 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 Með. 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 Pole. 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 Geitur. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Þykkt. Þykkt. Íkring. Íkring. Föt. Föt. Hugsa. Hugsa. Hoppa. Hoppa. Höfðingja. Höfðingja. Með. Með. Pól. Pól. Geitur. Geitur. Kaldur. Kaldur. Kaldur.
Kaldur. Dýragarðinum. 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 Reyna. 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 Mjólk. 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 Refur. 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 Þans. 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 Fótur. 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 Hratt. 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 Aftur. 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 Maga. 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 Kaldur. Kaldur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Reyna. Reyna. Mjólk. Mjólk. Refur. Refur. Þans. Þans. Fótur. Fótur. Hratt. Hratt. Aftur. Aftur. Maga. Maga. Erfitt. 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 Lesa. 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 Sapna. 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 Tala. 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 Teikna. Teikna.
Teikna. Teikna. Sitja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fluga. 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 Bein. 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 Chova. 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 Erfitt. Erfitt. Lesa. Lesa. Sapna. Sapna. Tala. Tala. Teikna. Teikna. Sitja. Sitja. Fara framhjá. Fara framhjá. Fluga. Fluga. Bein. Bein. Tjóða. Tjóða. Brjósti. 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 Óhreint. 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 Frænka. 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 Svaraðu. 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 Hreinsa. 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 Lof. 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 Þyrstur. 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 Mark. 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 Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Eldhús. Hönd. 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 Brjósti. Brjósti. Óhreint. Óhreint. Frænka. Frænka. Svaraðu. Svaraðu. Hreinsa. Hreinsa. Lof. Lof. Þyrstur. Þyrstur. Mark. Mark. Eldhús. Eldhús. Hönd. Hönd. Viltur. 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 Gafall. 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 Kalt. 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 Hæð. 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 Atkvæði. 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 Illa. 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 Buxur. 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 Synda. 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 Mikið. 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 Höfrungur. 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 Viltur. Viltur. Gafall. Gafall. Kalt. Kalt. Hæð. Hæð.
Atkvæði. Atkvæði. Illa. Illa. Buxur. Buxur. Synda. Synda. Mikið. Mikið. Höfrungur. Höfrungur. Slæmt. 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 Hníf. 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 Brjóta. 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 Fljótur. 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 Svínakjöt. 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 Yfirmaður. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Ungur. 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 Hata. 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 Mint. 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 Slæmt. Slæmt. Hníf. Hníf. Brjóta. Brjóta. Fljótur. Fljótur. Svínakjöt. Svínakjöt. Yfirmaður. Yfirmaður. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Ungur. Ungur. Hata. Hata. Mynd. Mynd. Skór. Skór. Skór.
Skór. Dýrst. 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 Póstur. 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 Brauð. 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 Skilja. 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 Svartur. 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 Skjaldbaka. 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 Saman. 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 Tilstaðar. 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 Fingur. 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 Skór. Skór. Dýrst. Dýrst. Póstur. Póstur. Brauð. Brauð. Skilja. Skilja. Svartur. Svartur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Saman. Saman. Tilstaðar. Tilstaðar. Fingur. Fingur. Strokleður. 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 Ljúga. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Gera. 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 Kanina. Kanina.
Canina. Canina. Bók. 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 Húð. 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 Skrifa. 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 Nautakjöt. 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 Lexia. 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 Strokleður. Strokleður. Ljúga. Ljúga. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Gera. Gera. Kanína. Kanína. Bók. Bók. Húð. Húð. Skrifa. Skrifa. Nautakjöt. Nautakjöt. Lexía. Lexía.